Hello guys, good morning. And welcome to another video. Today we're on the way for kind of picnic and outing on occasion of 64th Glory Day, Magulong Local Student Union. This is the president sub driving us to the spot, Toning. Morning. Around 6:30, we have already hoisted our flag. And hopefully all the program will go well under the flag. Oh yeah, that has been raised. Excited, huh? Yes, excited. Yeah, man. We are going with hundreds of young students. So we're excited. Many kids. We're going to take care of them. We're going to capture them. And we're going to, these are the people waiting for us, and this is the flag I'm talking about. Hi, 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 hi. We're getting ready to go. That way. Mr. Rima. Nui seri mo te hang la me. Gari chulu te hang. Ready na? Klumar lema. Here also one trip. Te seri me lema. Oi, seri mo ka. Plung ke na da chalo. Sa ra ka di oi, chak ka ka di oi. Poi pui ting na da. Te sering oi. Excited? Yes, sir. Oi. Te, te. Te kam wang nu le. Trip pak na pe ne te le sui. Tim bim ba. Aba bai. Nui ba nu ka excited ma. Nui seri ma mau. Nui seri mai. Nui seri mari ma. Oi. Yes, bro. Hello, sir. Hello, hello. You are also excited to go? Yeah, I'm very excited. I want to enjoy the pork meat. Yeah. I'll go on this Thar along with chief guest. Chuna kane, right to back gari. Terang ke te pela da. Chamilo! Yes, yes, see you all. Chamilo! One left. Another second trip. Chamilo! Full pack. Sir, pe karang ko. Me pere, sir. Ke te le kom ngai zing yo khol lui, te le Thar. Bam dia bo gari kat trip kat ko la re. Kore wai ni le. Re ne ma kwai. Hello, Bdehong. How excited are you? Nuka gyo kule pe se. Te kuai. Nui le picnic te huai. Ching mi bau da, student ching mi bau. Lung ne ki te bau. Heze heu de dau dai. Heze heu. Namai heu. Na riaksrong medai gu, Magulong na, Magulong Local Student Union me gu heu. Leaders me bau na hala me picnic terang terang rang ai bei ze heu. Anui gari na lang me trip te ze, heto ni ta la mui lei. Ida sa lei anui rambube. Ebe pi bang la mui lei. Lamam sang ne anui bambe ram ze suang lei. Te sang di de lei, te bam lei, chuna kana. Wan sang sui kia ze anui bam lei. Lui de sang lei, anui lungbe ziemme ra. Oi, te de, te de, sai de, sai. Anui he! Te chang de lei! For today, people are already ready. We have already divided into four, five groups. There's participants from every team. Here we go. One, two, start. This is the first game. Yes, like. Oh. Norai. Hamna Mbappe. Oi, oi, hamna cherdoi, cherdoi. Adjust te lama. Chalo, chalo. Ready there. To your right. To your right. Right to pass te wang a. Back ke bam lei, front ke bam lei, back ke bam lei. Okay. One, two, start. Music. Hey. Hey. Music lei pachu sum lei. Ngai chi de na khau la. Zion hang seki ka mar me. Line samre bola. Line. Zing ha. Ha? Hello, hello, hello. Wow, lam ka si da la. Nang mi da. Thank you, noi. Tau ha. Hallelujah ma. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, noi, leu ma. Gidui kan tu na, gidui nang lai rang noi. Ma tu na, anui ne tei wang gu. Wow, sharing this sweet. Party. Sa ga sing ni bam khat lui la ni. Kai wang gu, plane tau bam.